Welcome back to the YouTube channel Malani Cameras. Tsakubanje konse kumene muli. Yayi, lero ndithu ndi pa 20 mapa 21 and ena ndithu akusangalalira Idi Mbaraka. Koma itanana ndo kumenako. Anyway, ena lero ena mawa, so yeah, depends. Komano zomvetsa lero guys, anthu ku jana tene ku Jerusalem. Yes, ku Jerusalem kumene okay, ndi ku Palestina kumano pajanalanda. So Jerusalem anaipanga khala ngati capital city ya Israel. Ndi kumene kuti nzikiti. Kumene koko wakale nzikitiyo umachidwa kuti Al-Aqsa. Then kumene kuja zapeza kuona kuti ma Israel anthu lero asonkhana kumene asonkhana lero right? Anthu asonkhana lero kuti apemphere Idi Mbaraka asangalale. Basi tikubwera polisi asilikali basi kupasula basi kwathatha matiye gasi kwamenya kumene kujako kunzikiti kuja. Maona? Ndizosakhala bwino kwambiri, ndizosakhala bwino. I mean lero ndisiku isangala, anzanu sana aje mwezi osewu inu mukati zimo lero. Amatero. Akwa kuyanjana. Iwo amakapemphera muzikiti wawo. Basi kungofuna upanga modani kuno mbali zonse basi. Akristu mwalavulire, mwamenye. Asilamu mwathamangise muzikiti, asapemphere Idi. Ndazona akaswalira kuti. Anzanu wamenera kuti akhale pamodzi ndi asangalale. So you see madula awa pena pake and zimene akanakhala kuti apanga asilamu wet ndi kuti nkhani yakhala pa internet post. Pana pasimunga CNN simungayione kulengeza, Fox simungayione kulengeza, BBC simungayione kulengeza. Mwina mungopeza mwina Al Jazeera aja mwina akulengeza. Koma kwena salengeza ya anguzisiya kuti basi zimene zili bwino. So zoti khanga kuti ma Israelis ali ndi license ndithu yotha kupanga mtopola kana konde usaba ndi not being held accountable. Zimene I think zimachitika. So I mean yeah, so yeah, izo zimene ndithu zikumakhalira kumene ku Jerusalem. So I mean yeah, so zamva koso kuti palena ake apanga condemn kuti zimene zisizabwino makuti zimene zikulibe ndithu palibe so amene angayankhule bale se angokhala kuti basi ngokhala chete. Anyway, by the way, awawa ndi tene kuti yani bwana bongolo pang'ono pokha awawa amene akumenyedwa kwa kuthamangisidwa kwa little bit akusiyana ku pang'ono ndi akuirani aja. Akusiyana ku ndithu pang'ono ndithu. You understand what I mean? So okay, fine. Koma at least amene mayankhula kuti akuirani atha kuphedwa alibe vuto, yet at least this time muyankhuleko za awawa sopano. I mean awawa chifukwa awawa ndi amene mukupanga nawo share my beliefs. You understand what I mean? Awawa ndi amene mukupanga nawo share my beliefs. I mean tukamba sopano mbali ya inu yosopano. Situkamba nkhani kuzana ndi general. Tikayifere kamba za general, for example in the personal kamba za general, doesn't matter. Iwe kaukhala wachani kaukhala usakhulupirira even Mulungu kumano as long as you are human being. Iwe ngati uli munthu. I care. We care. Timasamala. Iwe ngati uli munthu. Forget kuti umakhulupirira chani. Koma ngati uli munthu, iwe ndithu ndi mbale ndithu. Hand to hand. You understand what I mean? So yeah, that's it. So nimangofuna ndibeke ku example. Pang'ono bokha chifukwa like all we need is peace. That's all. Chimene ufuna ife choti pakhale mtendere. No matter what, pangokhala mtendere. Wina aliyese. Kaokhala Muyuda we, kaokhala Mkhristu, kaokhala Msilamu, kaokhala osakhulupirira. I mean dziko lapansi ndi la wina aliyese. Koma izi zomathamangisana tengolekeza ngati for example zomathamangisana muzikitizi, no, that's not good.
zoma olavulala Kristu, that's not good. Zoma vala mabombo kaphulisa mizikiti naka kapena kaphulisa machalichi kapena no, that's not good. Zosezo zinthu zoyipa akomanso zili ndi source. So you need to check the source, right? But we need to find out source, kuti source yake zimachokera pati. Chifukwa ndani wa zonsezi ndi mmodzi, Satana. Satanayo atha kubwera munjira iliyonse, atha kubwera ngati kupereka zikhulupiriro zoyipa. You understand what I mean? So we need to respect humanity, right? Telemegeze umuntu ndithu. So iba magayango ndikudzatsa kwambiri kuti iyo why they tsiku ngatalale loli why mukupanga zimenezi. So anyway, number 2, 10 tulowetse pano ku UN Secretary General kwa ku UN azobasa manthaizonse sebasa Antonio Guterres akuti nkhondo imeneyi akuti isike, nkhondo isiyani Antonio amene. First, to the United States and to Israel. It's high time to end this war that is risking to get completely out of control, causing immense suffering on civilians, and with propagation around the global economy that is really dramatic, with potential. Number 2, Benjamin Netanyahu, Prime Minister of Israel, dzulo anali ndi press briefing pamene iyeyo ndithu anayankhula kunena kuti ku Iraniku I think zambiri ndithu achita, Iran ayifogetsa, uwombali yawo makamaka achita, koma afuna ayambenso ndithu kumaphwasula ma industries amene amapanga mabomba chanchanizi ndizi akutero. Nde akuameme anthu aku Iran kuti anthu aku Iraniwo ndi amene angamalizitse, komanso akuti akupanga njira mwirani momwemo, njirazo zimene ndithu zingapangitse kuti like anthu aku Iran atsatire njira zimenezozo kuti bomali ali kutenga aligwetse. Meaning kuna kuti pawokha ma Israel ndi ma Americans pawokha sangakwanitse ntchito imeneyi. Fa Trump sanampha chimodzimodzi, Netanyahu akubweza chimodzimodzi, foreign minister uja akubweza chimodzimodzi. Sonzo kuti zitenge asopano anthu aku Iran. So anthu aku Iraniwo amene akuwauzawo ndi anthu aja amene aphulitsa azipatala, gas wawo, apha ma civilians amene kuja kwa anthu awamba chabe kuma kwa 1000 chakuti anthu awamba chabe, right? Ana skulu. So akufuna anthu omweomwewo amene awukire boma lawo kenako atengane ndi achina Netanyahu komanso achina ma Americans. Una wagena zamumva akona kuti kuganiza kuti America ndi Israel atakupasana ufulu. It's like kuganiza ngati kuti mzimayi ogulitsa thupi lake amakukonda. It's the same thing. Mzimayi ogulitsa thupi lake sangakukonda, iyeyo ambulira business. You understand what I mean? So ukazaganiza ngati kuti mzimayi ogulitsa thupi lake ndi kuti iyeyo wandikonda kwambiri, amandikonda kwambiri, amandikonda kupasa wina aliyense pa dziko lapansi pano, just know kuti iwe mutu wako sikugwira. Chifukwa ameneyo sangakonda iyayi, koma ameneyo ndi ndalama, right? Ndito wakwana ndalama. So example amene ambereka ngati ma Americans ndi ma Israel. Ma Americans amene samakonda anthu aku Iran, sana akonde koso, ndipo sakufuna sa living kwa masula mu freedom yawo akwena nayo. Palibe zimenezo chimene akufuna zioneka zimene akufuna. God forbid zizakhala kuti boma lagwetsedwa, zimene akufuna mzaziona. Tilipo mpano tizaziona kuti okay akafuna zimene zizi yet tizaona mwina Iran mwina ikufana ndi London, right? Ikufana ndi America. Chifukwa cha Americans ndi ma Israel mwina komano zimene sizingatheke. Mmene ndithu ndalama zimene akupanga Spain apa aununga ndalama zambiri mabiliyoni apapa
right? Za mabilioni awonongedwa. Trump amachallenge kuti ife neka budget yaikulu kwambiri nkhani yokuza ndi nkhondo neka budget panopa Secretary of War Pete amene ndithu wayankhula kuti afuna so 200 billion not million, $200 billion akuyifuna akuti aonjezere nkhondo imeneyi. Ati kupha anthu oyipa kumafunika ndalama ndi ati afunika apitiriso ku Congress akakambirana nkhani imeneyo kuti mpaka $200 billion ayipitiriseso ku nkhondo ati kuzira tsopano. Nkhondo ya Iran yufuna $200 billion yonjezera. As far as $200 billion, I think that number could move. Obviously, it takes money to kill bad guys. So we're going back to Congress and our folks there to ensure that we're properly funded for what's been done, for what we may have to do in the future, ensure that our ammunition is everything's refilled, and not just refilled, but above and beyond. I mean, President Trump, as he said, rebuilt the military in his first term, didn't think he'd use it as dynamically in his second, but he had. So thank goodness he did that. And an investment like this is meant to say, hey, we'll replace anything that was spent. And now that we're reviving our defense industrial base and rebuilding the arsenal of freedom and cutting deals like our great deputy secretaries here is doing, long lead times on exquisite munitions, we're going to be refilled faster than anyone imagined. Yeah, so that's it. Nkhani imeneyo mangokumbutsana kuti pa Strait of Hormuz pacha ma-Americans sakwalula bekudutsa, ma-Asia sakwalula bekudutsa, akwalula ndomwe aja, ma-China, Turkey, Pakistan, India, ndamene yamamvana nawo. And chinaso chino kuti pansi pa Strait of Hormuz pacha sipali mafuta okhayayi, koma padutsaso malaini, padutsaso makebo amene amapangitsa 90% ya internet, like data, ma transaction AI aja, modi amene osali pa chiopsezo, modi kungophunzitsidwaso internet pa dziko lonse lapansi izakhala like munthu panga verify nkhani imene ngati mukayikira. So anyway, guys, thank you so much. Okay. Never. Since Netanyahu akupanga ma plan ukuthi anthu ayambe kumacha mu dziko la Iran, akuti akupanga zitopotopo zina ndi zina, so Iran ili chelo monena kuti wina aliyense amene akuyesera kupanga akumazinga, amene akumanyonga, anoti kuzinga such, kumanyonga. Aliyense amene akufuna kuwukira mu Iranimo, nasi ndekuti atadziwika kale kwanu kuti akutumidwa ndi ma-Israeli. Israeli yanakale kuti ikupanga zinthu kuti anthu atenge boma. So aliyense amene akangotulutsa mutu Irani sikumasekerera pompo, ikumakutani, ikumakunyonga. Paliso masipai enaso wina ku Sweden anyongedwaso. Yeah, so pafunika akauchenjera, otherwise palibe zoti kuli nkhondo komano malamulo bakugebe ntchito Irani. So guys, thank you so much, Malawi Cameras.